Choo choo choo. Hey hey, नमस्ते फीजी। आपके हर एक प्रॉब्लम की दवा लेकर मैं आ गई हूँ 9 से 12 बजे तक आपकी सहेली रेनू। छू छू छू। 40 में 20 का दिखना है। मैं हूँ ना आपके साथ में मिर्ची FM पर 9 से 12 बजे तक, Monday to Friday. Mirchi, it's hot. चोरी चोरी किया रे, दिल ये दिल लिया रे। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadonui ena noda matanitu e 98 mai na 137 na vakatutu mai na matabose cecere ni kena raici na dodonu ni tamata yadudua. Vakaraitaka na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum ka liutaka na ilakolako ni kena lai railesuvi na ikarua ni Universal Periodic Review ni o Viti e vakayagataka tiko ena gauna oqo e 12 mai na 98 na vakatutu e tabaki koto ena ivola ni dodonu ni tamata yadudua. E sa tosoi na tikinisiga ka me na tekivu kina na kena dikevi na ripote ni Auditor General ni noda matanitu. Tukuna na chairman ni komiti kato ni veisaqa ena loma ni palimedi, Professor Biman Prasad, ni se solia tale tiko eso na gauna ki vei iratou na komiti ni kena railesuvi na ivakamacala ni ripote oqo ni se bera ni tekivu na cakacaka oqo. Tukuna o Prasad ni namaki me macawa mai oqo me sa na vakaraitaki ena palimedi e dua na ripote ni kena tekivutaki na vakadidike oqo. E sa veisoliyaki nikua na 2 na dola vou ni noda vanua mai na matabose ni baqe ni lavo maroroi ni noda vanua, na Reserve Bank of Fiji. Ena vuku ga ni vakatutu ni lewe ni vanua ena kena tautauvata tiko na 1 na dola kei na 2 na dola, sa caka kina na 2 na dola vou me vavaku na tebena mai na ka makawa. Sa vakadreti vei keda na lewe ni vanua meda vakasuka yani na 2 na dola makawa ki na baqe voleka. Ena vakayagataki tiko ga na 2 na dola makawa me yacova na ika31 ni Tiseba. Ki na qito, namaki me na toso cake sara na ivakatagedegede ni vakarau ni qito ni matatimi ni Vodafone Flying Fijians ena nona sa mai lewena na timi o Viliame Veikoso. Ena sota tiko na matatimi ni Viti ena dua na sota ni vakatakata kei na matatimi ni Varanise, Welesi kei na timi ni Merika. E rau na sota tiko na timi ni Viti kei na timi ni Varanise ena Siga Tabu oqo ni vo e 15 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na Vuqa ni Veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na Vuqa ni Veiyanuyanu.